Hello, loite ho, nabonun nilhah pha. Tunia thusim ihin sei kit ding u chu hile, Chinese love story, lungset umtah thusim chu ahin, nangai masang uva, akap dinga, nabon uva, ana kigosuh kei uvo. A film min hi hile, Crying Out in Love akiti e. Thusim hiloule, film chu pan jeng u hite. A film kipat pat chun post office hon numei khat chu parcel ahin peuvin, numeinu jong chun ahongin ahile, tep ana umin, tep chu chikhang laiya chu phone kiti ho ana umlou lai jeh chun amahon tep hi ana haman pen u ahi. Numeinu jong chu school lang chu ajon boh in train chunga chu atoudoh in, train a atou pet chun tep chu ipi ham tin aga ngai boh in, tep chu ladoh in, earpiece toh kisuhtoh in tep chu angai tan ahile, hinkho thusim chu ahung kipan tai. Tep ma chun hiti kisei e, Keda, nadamdam hinam? Kei jong tukum, kum 17 kahitai e. Nang nahoi cheh cheh jinge, kandei lheh jinge, dongma nanei pan ding hitam tin ahin sei e. Story chu phatechan hung kitol tol in, numeinu chu swimmer, tui kijap ho lah a jao ahi jeh chun pasalpa chun aga vet nom in, aga ve lheh in ahile, anunga chu aloipa chu ahungin, chenu khu nadeichat chu na tin asei in ahile, pasalpa jong chu aga kilep in, ahivang chu aloipa chun, e doh thuthu ve. School hung kikhen lang chun ama jong ache phei phei in ahile, amasanga chu pasal khat chun leiya chun nga ana man e, aman jong ngakoina chu ahin satdoh in ahile, ajipar laitah a chun ngakoi ling chu a-oh in, chupet tah chun nungahnu ho jong cycle a ahung kitol uvin, pasalpa chu anuisat uve. Chuin scene hung kikhel in, gollhangpa Keda toh jong chun pasal khat chu ana kidel e. Akidel lhon jeh chun headmaster pan jong office a akouvin, koi pen nathemmo lhon ham, ibola nakidel lhon ham tin asei lhon in ahile, amani jong akingohto lhon in, khatpa jong chun Keda hin eivoh masat ahi tin asei e. Chomkhat akinel jou lhon chun headmaster pa jong khatpa koma chu, nang hi, idinga nang hi phat chanseh a khat toh nana kinah jing ham tin ama joh chu aphoh tai. Chuin scene hung kikhel in pasalpa jong chu polanga chu punishment matsahna in nisa lah a chun adinsah uvin, nisa jong chu asa lheh jinge. Numeinu jong chun aguhboh a chun ave lhih lhih jengin, gollhangpa chu nisa sat val jeh a chu ahung lhu tan ahile, numeinu jong chu ahung kingin ahung dingdoh in ahile, a teacher nu jong chun ipi ti ham tin adongin, numeinu jong chun ima tipoi tin asei tai. Nilhah lang chun pasalpa jong ahung khang tan ahile, kho chu ana thim lheh jengin, laikona chun ahung doh in ahile, numeinu chu amasanga chu ana dingin, numeinu jong chun, Sir pa chun, nang chu sukhang o tin nan, na imut nop val a kahin suhkhah nom lou ahi tin aseiyin, amani jong chu inlang jon ding chun ahung lhon in ahile, pasalpa jong a in lampi jon louva numeinu te in langa chu ahung pai phei in, numeinun jong, ibola ka in lang uva nahin jui jui ham atin adongin ahile, numeinu in alut ding kona chu step ho lah a chu pasalpan jong a cycle chu aga dop phei peh in, thil danga la kakithopi jou lou cheh a beh kakithopi ding ahi tin, numeinu toh chun akiveto lhon in akikhen lhon tai. Pasalpan jong a in lang chu ajon in, anu dukan a chu aga kingah pah in ahile, anu jong chun pasalpa kisuhkhah chu ahet phat chun, ipi nakilo kit tam tin adongin ahile, pasalpa jong chun, ka cycle a ka accident bou ve tin, anu chun la mi toh kidel kit chu ahegeh aguh in adel in ahile ajam e. Ajing jingkah chun amaho jong school kai kit tauvin ahile, nisa chu asa val jengin, pasal khat chun classroom a chu ice tui chu ahin kidop lut in atui chu achun e. Class a jong chu announcement hung kibol in, tuni hi nisa sa val a chuti hiding tai tin ahin sei uvin ahile, akipah lheh jeng uve. Pasalpa Keda jong chu nomsa tah in swimming pool koma chu nomtah in aga kijam in ahile, aloi hon ahung mudoh uvin, aloi ho jong chun a-engse uvin, adom uvin, tui lah a chun asep lut uvin ahile, pasalpa chu kijap theilou jeh chun tui chun ahin lhup ding chu nungahnu chun amu phat chun tui lah a chun aga kichom lut in pasalpa chu ahin lhatdoh e. Pasalpa jong ahung khang in ahile, akol sunga chu tui lut jeh chun thu ho chu aja tin theipon, numeinu jong chun akichopsah in kol a pat tui twi hung doh ding dan chu ahile. Ahung doh jou chun numeinu in jong, kilom mo tave, pasal pipi, twi jong najap thei lou tin aseiyin, pasalpa jong chun kipa thu chu aseiyin, chomkhat jou chun ama jong ajahcha val jengin ahung jamin ahile, numeinu chun alekha kidalhah ahi chu ahet in, nalekha nakidalhah e tin aseiyin ahile, pasalpa chun ajapha tapon alhai paipai tan ahi. Chuin seat nung kikhelin classroom a chu test paper chu ahom uvin ahile, gollhangpa masanga toupa, amasa a akidelpipa chu absent phat chun, numeinu chu class captain ahijeh chun asir pauvin a test paper hi gapeh in tin, tengle gollhangpa toh khatpa te in chu kinai jeh chun gollhangpa toh chun numeinu chu kilhon in lang test paper chu gapeh hon u tin, school kikhen chun amani jong ahung kilhon hon in numeinu jong chun, Keda, nang hi lekha sim nathanop am atin ahile pasalpan henge tin, abanin aman jong lekha jih nathanop am ati kit in ahile pasalpan jong henge ati kit in ahile, numeinu jong chun kasei jouse henge henge bou nati ji e, thil dang dang jong sei ji u tin, aga kitoh hon in ahung phei phei hon in, numeinu jong chun khatvei ni a pasalpan lekha kidalhah chu apeh in, khatvei ni chu la kanko le naja tahih in nalekha hi atin apeh in, thil jih nathem mong mong e, ken jong nathil jih chu kasim in ahile kangainom lheh jenge ati e. Pasalpan jong hiche hi kei jih ahipoi e, English ho jaila khat na translate kabol hi bouve tin aseiyin, numeinun jong hijongle nilhah tengle radio a thusim hung kisei ji ho lah a khu nangin jong pelut le chun phem khat prize beh namu tei ding tin aseitan ahile, pasalpa jong chun kana bol in prize jong khatvei kamu kha tai tin ahile, numeinun nabol kit ding, namu mu tengle prize chu kei neipeh ding tin aseiyin, tichu kidei toh kop chun ahung phei hung phei hon in ahile in chu ahung lhung hon tai. Aloipa te in galhun hon chun amanin jong anu le apa koma chu adong hon in ahile, tu jingkah chu school kong ding tia hung kigodoh a hung vo hilou ham, hiche chapang jong hi seingai mo cheh cheh jeng tin, apa chu aphun jah jah jengin, anu jong chun school a pasal khat toh hung kidel e, kidelpipa vang chu mipha ahipon tin aga sei phat chun, numeinu le pasalpan jong gollhangpa ahi chu ahet hon jeh chun anui ja hon in guhthim chun aga kiveto hon e. Amanin jong test paper chu pe hon le lhang cheh cheh ding ahet jeh chun test paper chu pelouvin ahung dou hon in ahile, khatpa anaopa jong chun nungahnu koma chu ka upa umna kin kahe e tin adong hon in ahile, amun chu aseipeh hon in, amani jong aga che phei hon in ahile, amun galhun chun aloipa chu group phabep khat chun ahin del uvin, avo uvin ahile, gollhangpa jong chu aga lenglut in akidelpi in ahile, amani loicha chu thoh tah chun athoh phat chun nungahnu jong khat langa chu aga che phei in, mi gucha hung e, mi gucha hung e tin ahile, mipi ho chu ahung lhailut uvin, khat ho loi chu kidelpi uvin, a-attack uvin, hiche kah chun amaho thum jong ahung jamdoh uvin, twikom khat a chun atou uvin, khatpa jong chun gollhangpa koma chu nei ngaidam in, nu kasei seh jeh a, ahilou lou a kasei jeh a nalunghan ahi tin asei in ahile, gollhangpa jong chun akhoh poi, namaisang khatvei kalungman nai tin anui uvin, khatpa jong chun tunia neihin kithopi ding chu kagingcha hih beh e tin, numeinun jong kagingcha hih e tin, pasalpa jong chun ken jong kagingcha deh poi atin ahile anui jauvin, anui uvin, aloipa jong chun ana tou hon u, tuni hi don ding khat theitwi galang e tin, pasalpa le numeinu chu atouvin aman theitwi chu agachoh e. Pasalpa apotdoh pet chun nungahnu jong chun gollhangpa chu a handkerchief chu aladoh in anah thi chu aga thehpeh in ahile, aloi khatpa ahung kile chun aman jong gangchel in handkerchief chu aga kisel e. Numeinu jong chun aloipa koma, jingteng school a hung tou o atin ahile, aloipa jong chun henge kahung ding ahin, test paper a chu parent signature neibolpeh o, nang signature nabol jeh chu kanu signature toh akilou tabeh e, nathem mong mong e tin anui uvin ahung kikhen uve. Pasalpa jong in alhun chun handkerchief chu valsen in asop thengin polanga chu aphoudoh in, jan jong chun handkerchief bou chu aveve jengin, go hung juh in ahile gangchel chun window a pat kichomdoh in handkerchief chu aga lalut e. Jing nilhah chun nungahnun jong radio a chu aga ngai in ahile, thusim chu ahin lha uvin, thusim a chu gollhangpa story ajeh chu ahung ki broadcast tai. Hichea chun numeinu alungset thu le numeinu toh kidei hon thusim chu aseiyin, hinlah achaina langa chu numeinu chu cancer aveisah in adammosah in, ti chu numeinu jong chu adammosah achaina langa chu hiphat chun numeinu jong alhangin ajing jingkah chun gollhangpa in story broadcast kibolna a prize asan chu numeinu chu apevuh in ahile numeinu chun adon louvin adalha paipai tai. Chuin scene hung kikhelin gollhangpa jong chu polanga chun punishment ana manin adin ding kit tai. Aloi bang khat chun hichepa hi ajou jou thusim story asei jeh a punishment man ahi tin asei uvin, hitia chu gollhangpa chun ading ding jengin ahile go ahung juh in, go juh phat chun mi jouse jong chu asunga chu alut gam tan. Gollhangpa chun athoh thoh jengin midang ho chun aga kou lut uva chun anom pon. Chuin numeinu loi ho jong chun nang ga kou o tin asol uvin, numeinu jong chu aga che in pasalpa koma, i dinga ba achaina langa nei dammosah a najou jou nasei ham tin handkerchief chu apeh in, hung lut nu atin ahile aloi ho jouse jong chun amu in ahin ho uve, gollhangpa ahung lut phat chun. Gollhangpa jong chun numeinu in tem ahin peh chu aga lha in angai in ahile, nasei ho chu najou nasei jeh a chu kama poi, hinla najou nasei banga thil ho hi atahtah ahung soh le ipi kati ding ham kagel thei poi. Kum ijat ham jou tengle iti hinkho man a, iti um hon a, ikipah jing hon dem ti hi kagel jeh in kalungkham lheh jeh e tin tem a chun kisei e. Chuin scene hung kikhelin gollhangpa jong chu train a atouvin ahinkho thusim ho chu angai chu angai nom val jengin, ahinkho thusim angai hon a tep chu kichai phat na chu tep thah khat chu akhel kit in ahinkho thusim ho chu aga geldoh in tep chu angai kit in ahile, hiti hin thusim chu um kit tai. Thusim chu hung kipan kit in gollhangpa jong chun ajing chun numeinu chu tep khat ape kit in numeinu jong chun aga ngai in ahile, tep a chun tulai hi homework ho jong phatecha kibol chai tai. Nilhah teng kanu ga kithopi kit ding ahi, chutengle kajou jou kasei jeh a jong chu nei ngaidam o tin asei in ahile, numeinun jong angaidam in, chutengle nilhah tengle kanu hi bohon athem athem hi, ka hotel uva neh thei ho hung neh o tin asei in ahile, anung langa aloi ho jong chun ana jadoh uvin, ahin ho uvin, nilhah chun a hotel uva chu neh thei na ding chun mi tampi chu akitol phei uve. Nikhat chu numeinu le gollhangpa jong Future Post Office a chu ache hon in ahile, Future Post Office a umpa jong chun leiset chunga hi ithi tengle kimang jeng ahipoi, leiset dang khat a kiche kit ji ahi. Hilang leiset a um ho chun nakimutopi nom le leiset alailunga naum le khat dei hin nakimutopi thei ding ahi tin, numeinu jong chun nang laiya chu nache a mi nakimutopi kha tam tin ahile, pasalpa jong chun kakimutopi kha poi atin, chuin aman jong kimutopi nom nanei em tin ahile, henge kimutopi nom chu kanei e atin ahile, gollhangpa chu ahung nuijat jengin, khatpa jong chun koi kakimutopi nom ham ti chu nahet nom hon le kasei khat nanop hon ding atin ahile, pasalpa jong chun akhut ahin domin kei kanop lou ding tin ahin sei e. Numeinu jong chu anom tan ahile, jan chun lhanmol a chun song khat chu agaholsah hon in, ahol a che hon chun amani jong chu aga kisukeng to ji hon e. Ajing jingkah chun amani jong kihou hon in, pasalpa chun leiset chung laidon hi kei gel a Australia hinte tin asei in, hinla numeinu vang chun mihem ajat chom chun leiset chung alaidon hi tahsan a jat chom chom anei e, abang khat in Himalaya tin, abang khat in Australia tin, hoilai chen ham vang kahepoi tin aseipeh e. Nikhat Future Post Office a che kit hon jong chun, hichepa jong chun ahinkho a love story chu aseipeh tai. 1967 kum chun numei khat toh kana kimuto in, ama toh chun akimuto to chun kakilungset pai hon e, hiche a chun kei jong kum 17 ho kahitai. Hinla World War lai akhoh jeh chun gal a dinga chun sepai pang din kana che tai. Aman jong letter ahin thot thot jin, hinla kum thum kum ni jou lang chun aman jong letter ahin thot jeh a chu ka inkoten ka dachom louva pasal khat toh eikichensah uvin ti thu chu ahin sei jin, hinla ken la ima kana bol jou ji poi. Phat chomkhat jouvin aman jong ji ahin nei in, ji anei jing vang chun ka lungset nalai in, amaho inkom khat na chu kana kichon lut in, aboi ni, ahahsat ni, agenthei ni kom le kithopi ding kana tin, hinla vangset umtah in kana lolhing jou pon, nikhat chu car in cycle a kitol pet na ana tat lih tai tin, ama jong chu lhaset tah le kisih tah chun kap didi pumin asei e. Chuin scene hung kikhel in hinkho tahtah lang chu ahung kimu in, Kida jong chu futuristic post office a chu aga che in, ama thot dinga future a post office a thot dinga tem ana um chu aga thum in ahile, post office a umnu jong chun ahet phat chun ama chu akou lut in tem ho chu avetsah e. Khat langa gollhangpa jong chu ahung phei phei in ahile, akoma, twi koma lighthouse um chu amu in, aman jong thusim lang chu ahin geldoh kit in, tem a chu angai in, tem a chun thusim chu ahung kipan kit in, amani jong nikhat gojuh laitah khat hi lighthouse chunga chun akaldoh lhon in, ahinkho thu hon chu asei lhon in, akihoulim lim lhon in ahile, hetman lou kah chun vadunga kona chun mermaid khat ahung kijap in ahi, amanin jong amu lhon chun akipah lheh e. Numeinu jong chun pasalpa koma, kum masa lang peh a kapa Qingdao a achena a chun statue Xiaye kiti kei tobang bang khat chu ahin poh in, in chu pohlhung ding ahin ti teitei in, hinla vangset umtah in ahung nauva lampi a chun, lampi twi lah a chun go hat val tah jeh chun twi chu asang in, chuchu pai teitei angai phat chun ahin pai in ocean a chun kile lha tai. Tuni chan geiya hi kapa hi hoiya um ham kahepoi, ahin a birthday ni teng le vang happy birthday tin thil ho, letter ho in thot jin, nehthei ho in thot jin, Christmas teng le jong von ho in thot ji e, in thot louna vang hi kum khat in ti tin lhasetna thu sei in ahile, pasalpa in navang phat chu la nang hepa ti ding beh nanei, kei in kaneo laiya kapen masanga kapa ana thi atai, kapa lim le mel jong kamu khapoi tin ahung lhaset in ahile, amani jong akilhem bi to lhon e. Ajing jingkah chun gollhangpan jong nungah nu chu ave ave in ahile, ibola nei vet vet ham atin ahile, gollhangpa in, napa chu Beijing a um ahi, Beijing a iche ding ahi tin aseitan ahile, numeinun Beijing a che ding chu iti jong kanu koma kasei lhah dem, dakon beh ding ahi tin ahile, gollhangpa chun idea ahin gong tai. Aloi asang geh gu pa chu teacher dan in aumsah in, amaho loi chu student dan in um uvin, Beijing a tour a che ding dan a chun aum uvin, nungah nunu jong hung phat chun khatpa chu teacher dan in aga um in, chapang ho loi hi phatechan hin nange henu, imacha olmo nanei hih u tin, anu chu aga lhamon in hinla, anu kile le chun train langa chu amahon jong ache phei uvin, nungah nu le gollhangpa keuseh chu train chunga chun atou doh lhon tai. Nungah nu le gollhangpa jong chu Beijing chu aga lhung lhon tai. Beijing alhun lhon chun apa natohna a chu nungah nu le gollhangpa jong chu aga che lhon in, office nga pa koma chu apa min chu aseiyin adong in ahile, chupa chun achanu dammo a tuni office a natong a hung tapoi tin aseiyin, amani jong chun kei hi ama chanu chu kahi, kadammo poi tin aseitan ahile, khatpa jong chun achanun ahile iti dan a aumna, napa aumna achenna kisan nakihet lou ham tin aseiyin, hitichun amani jong ahung doh lhon in khatpa chun apa in lang chu ahin seipeh jin a chu ahung phei lhon in ahile, masang lhon a chun car khat hung kitol in, car a kona chu nupi khat le upa khat le achanu chu ahung doh uvin, nungah nu jong chun ave in ahile, apa chu ana hitai. Apa in jethah anei a, cha jong anei ahi chu ahedoh tai. Nungah nu jong chu alhaset val jengin gamlah langa chun aga lhai in, aga kap in, pasalpan jong ahin del in, nungah nu chu lai chun alhamon tai. Nilhah chun in michen louna khat a chun nungah nu le gollhangpa jong alut lhon in, lai chun mei kiti lhon in, akihoulim lhon in, Xiaye twi sunga kile lut nu vang chun, nommo sah inte, achanga bou hinkho man ding ahi tin asei lhon in ahile, nungah nu chun ipi jong nommo asah chom dem, asunga jong nga tamtah um a, nga ho toh kichem dinga nomsa nante tin asei lhon e. Chuin scene hung kikhel in hinkho tahtah lang chu hung kimu in, Kida jong chu beach koma chun avah lele in ahile, Neo laiya aloi asang gehguh pa ho loi chun video ana kap uve. Gollhangpa loipa asangpa jong chu ahungin graduation ichai uva pat hoilang nagei hitam, nakimu khat tahih e, kimuto lou nau asot mong mong e tin akheu lhonin, khat langa Sia Ye jong chu future post office a atou lhonin khatnu chun tape ho chu ahin vetsah pet chun ahinkho thusim ho chu aseipeh tai. Nang hi hiti kum a hi napen a hiti ti tia story ho chu aseipeh in, tu hi thusim lang chu hung kipan kit tai. Numeinu jong chu PCO a chu agalut in apa chu phone abol in, tua nang ji thah le cha thah nanei tai. Tuni a pat nacha kei tapoi tin lhasetah a chu ahamin, numeinu jong chu anat ho chu ahung pongin, anah thi hung longin, cancer vei ho chu themkhat khat hung kipan ahitai. Pasalpa jong chun nungahnu chu hospital a chun gangchel a chu apui e. Chomkhat jou chu anu jong chu ahungin, nungahnu nu jong chu doctor pa toh akeu chai a ahung doh phat chun, gollhangpa Keda jong chun, He nu, ipi dammo ham tin aseiyin ahile, anemia ahi atipeh e, anemia chu cancer ti ding bou ahi jeng e. Hijeh chun anu jong chu lhasetah chun akap in ache ding kon chun, gollhangpa jong chun nungahnu anu koma chu, He nu, kaloinu toh kakivop ji teng le hin aman thil gin aja jin, hinla ken kaja ji poi. Thil aging e ti ahin sei jin, ken vang kaja ji mong mong poi tin asei tan ahile, anu jong chun themkhat um ding chu agingcha tho tai. Laiya thu kisei chu ihet thei lou maithei u hin detail jep ma kah kisei le, numeinu hi thipung in ahin kou ji ahi. Athi ding phat chu lhinga ta vang ama thi nom lou lai jeh a chu athina dinga pung hung ging ji ahi e. Nikhat chu gollhangpa jong nungahnu ve a che kit in ahile, polanga chun nungahnu nu chu ana touvin lhasetah chun akap a akap in anu chu adongin ahile, anat dang ho jong chu aman doh be be uvin, anat ho chu agim nei thei in anat chu akhoh se cheh cheh in ahile, gollhangpa jong chu lhasetah a inlanga chu ahung kile in, hiche nia kon chun ama jong akisih in, future post office koma chu tihin kasei tai. Kei jeh hi chu ho jouse hi ken thusim kajih a chu numeinu hi kana dammo sah jeh a, atahtah jong hiti a hin dammo ahi, kei themmo ahi, tuni kal a kakichat ding jong aum kha hih e, nungahnu hin eidalha le ipi jong kati dem tin kalungkham kham jing e tin alunggel chu agasei e. Khatpa jong chun Keda koma chu hiti hi, lhaset angai poi, ahung damdoh ding kinem mai in atipeh in, khatpa jong chun khatpa koma chu, nanungahnun nang jong nadalha a chu ipi nati am tin ahile, khatpa jong chun kakisih lheh jing e, ajeh chu thi chan geiya ama dinga phat nakipe man louva, hitia ama amo thi jing eidalha hi kakisih e, hijeh a hi nanungahnu athi masanga nang jong phatecha hinkho mankhompi in tin Keda koma chun asei e. Ajing jingkah chun nungahnu pa jong nungahnu koma chu ahungin nungahnu toh chun kimuto in ngaidam ho chu kithum e. Gollhangpa jong nungahnu visiting a ahunga chun nungahnu chun gollhangpa chu ama room koma room khat na chun apuiyin, gollhangpa koma chu room sunga umnu amin hi Siani ahi e, kei toh jong kakilou lhonin, kalim lhon jong kilouvin, kanat lhon jong kibang e, ama jong cancer mama vei ahi tin asei tan ahile, gollhangpa chun olmo hih in, nang jong damdoh thotho ding ahi tin asei e. Chuin thusim tahtah lang chu hung kimu kit in, thusim tahtah langa Siani jong chun futuristic post office ko nu koma chu, o, kei jong kaneo laiya, kum 10 khi laiya, Siani atahtah nu chu langa chu, ana um jeh a chu letter chu ahin thot le ahin kithot khel a, kei koma jong hung lhung a ham tin futuristic post office nu chu adongin ahile, aman ahin kithot khel hipoi, nang hi nahin thot mong hi, ipi le tape ho chu achaina gei ngai chai le chun nang jong thil chu dan het thei ding tin ama jong chun tape chu ahin ngai kit tai, tape chu angai in ahile, thusim chu hung kipan kit in khat langa nungahnu pa jong chu doctor pa koma gache in, ka bone marrow hi kachanu chu donate kabol thei dem, kei a jong aman thei dem tin asei in ahile, doctor pa chun na bone marrow hon kitoh poi atin ahi. Bone marrow hi eimi pao a chu asei dan chu kahai tan, eiho ga het thei dinga sagu sunga khu akang anem, atui a tui khat um ahi, chuho pa khu le marrow kiti hi. Hiche pa khu cancer natna ho chu donate ibol doh le chu damdoh thei hin. Hinla amani a ana kitoh lou jeh chun apa jong chun donate ana bol thei deh poi. Nungah nu jong chu anat chu akhoh cheh cheh tan ahile, gollhang pa jong chu doctor pa koma ahungin, ka bone marrow hi donate kabol nom e, keiya toh kakhelsah nom e tin aseiyin ahile, doctor pan, ibola nahung kit ham, khatvei a kitry ta a hithei deh deh louva akituh poi tin aseipeh in, gollhang pa jong chu ataovin, doctor, lungset tah a achaina dinga keiya hi try kit in, ahithei le kapeh ding, ahithei lou le kal kit ti, sei kit taponge tin asei phat chun, doctor pan jong a bone marrow chu gollhang pa a chu test abol kit in ahile, nungah nu a toh chun akituh deh kit pon ahi. Nilhah khat chu gollhang pa jong nungah nu koma hospital a chu kholai lenga ahungin, amani jong akihoulim lim lhonin ahile, gollhang pa chun nungah nu adammo a athi ding chu ahet jeh chun, apon aval jengin toilet a chun guhthim in hakap in akap e. Chomkhat jouvin ahung doh in ahile, numeinu jong chun, tujan kamanga asena kilelha Siayi chu kamu e. Ama chu nom asa lheh jenge, hinkho nomtah amange, nat le sat jong ahe tapoi, ati tan ahile, gollhang pan jong, kei thu nasei lou ong, atin ahile, numeinun jong, nang thu chu kasei in ahile, nang jong nakimutopi nom e ati e. Nungah nun jong gollhang pa koma khatvei asen lang che tin gave ati tin, aga che doh lhonin ahile, numeinu jong anat chu ahung khoh cheh cheh jengin, nungah nu jong ahung kap in, gollhang pa koma chu, kakicha e, kakicha val e, kathi ding te tin asei in ahile, gollhang pa chun, olmo hih in, nadamdoh thotho ding tin asei in ahile, numeinu chun, operation kibol a hi kadam lou ding ahi, kathi ding ahi, kakihet e tin, kicha tah chun kap kap jengin ahinla, gollhang pa chun, olmo hih in nao, hoilai muna che jeng jongle chun kahin jui jeng ding ahi tin alhamon e. Ajing chun classroom a chu gollhang pa jong chun nungah nu ana tou jina lang seat chu ave ve in ahile, numei khat chu ahung touvin, gollhang pa jong chu alunghangin potdoh in lai chu tou hih in tin ahile, numeinu jong chun katou chu ipi ti ham tin asei in ahile, gollhang pa jong chun numeinu chu a-it val jeh chun alung chu amo chom chom jengin ahung lunghangin akitomin, aloipa jong chun anoi langa chu apuisuh in alhemin, gollhang pa jong chun, leiset chunga kaum hi kakanmo, leiset chunga kaum hi kakanmo val jenge, nadongmanu anat le gentheina a themkhat a jong kithopi jou hih tin asei in ahile, aloipa jong chun ahin lhamon in, olmo hih in, olmo hih in, thil ho apha lang langa hung soh nante tin ahile, gollhang pa jong chu ahung lunghangin, alungset val jeh chun alungmo chom chom jengin, nang natoh hilou jeh a nahet lou ahi tin, lunghang tah chun kisen in aloipa jong chu adalha tai. Nungah nu jong chun asena chu che ding chu asomin, gollhang pa toh chun ache lhonin, amani jong akihoulim lhonin, numeinu jong chu kap pup pup in ahoulim in, leiset chunga hi nang sanga hapta khat a kana pen masat, hapta khat kana nga ahin, tua vang hi nang hi hapta khat keu seh kana nga lou ding. Kum iti chan hijongle leiset a hi hinkho nomtah a mangin lang, adei phat phat chan gei nan mana nahung thei ahi. Ken langa kho noptah a kana nga jing ding ahi. Olmo hih in, kei nang dinga pangdet jing ding kahi tin, gollhang pa koma chu aseiyin amitlhi asoh in, gollhang pa jong chu amitlhi asoh leu jenge. Numeinu jong chun, keda, ka imut asoh e ahin tin, gollhang pa jong chun, na imut soh le kaban kikhap mo tin, aban aga kikhapsah in ahile, nungah nu jong chun gollhang pa chu ahin koi in, hilai chun athi tai. Gollhang pa jong ahakal hi ajing tai. Chenia kona chun gollhang pa jong chu alha sese jengin, numeinu toh alenkhomna hon, umkhomna hon mun ho chu agave jin, akap kap jing ji ahi. Nikhat jong chu future post office neipa koma chu achen, kahinkho hi kakilah ding tai tin agaseiyin ahile, future post office pa jong chun hitin ahin sei tai, ipi hile kum 10 hiti hi umin, kum 10 na um jou tengle thil dang himhim, imadang lampi nagel thei lou le, nahinkho chu kila jengin akhoh apoi. Hijongle kum 10 hi ngah phot phot in ti e, ti jong hin aseipeh e. Future post office pa jong chun, nang hi kum 27 nahi tengle, nungah nu chun hiche tape hi nang hi ana pe u ti e, tin jong gollhang pa chu aseipeh e. Chuin scene hung kikhel in hinkho tahtah lang chu ahung kimu in, khat langa Siani atahtah nu, hinkho tahtah nu jong chun tape ho chu ana ngai ngai jengin, tape ho chu achaina lang chu ahung nai in, achaina scene a chun hiti hin um tai. Siani, jing teng le kei hi operation kakibol a, thi ding kahitai. Nang jong kum 10 bep nahi in, jan hi a operation nakibol chu ana lolhing a nadamdoh chu kakipapi lheh jing e. Leiset chunga hi Siani hi khat seh seh um ahi jeh a, Siani hi khat seh seh bou hing thei ahi. Hijeh a hi nang na um lai sunga ka mihempa hi phatecha ana sin in lang, phatecha ana umpi jing in. Nang koma achaina pen a taonomna kanei chu ahile, phat chenseh in ana kipasah jing in tin asei e. Jing teng le kei jong operation kakibol ding ahitan, operation kakibol hi lolhing lou ding ahi, thi ding ahitai. Phatecha hinkho ana manpi jing un tin, vailhahna thu chu achaina chu Siani atahtah nu chun angailha tai. Tuni nikho a ken leiset dalha ta jongle natahsa keh khat kahi nalai je. Phatecha hinkho ana manpi in tin vailhahna tape chu achaina chu angaidoh tai. Chuin scene hung kikhel in hinkho tahtah lang chu ana hi nalai in, gollhangpa le aloi asang gehguh pa katipa jong chu statue ocean sunga kilelha chu kaga vet ding Siani ahi tin seiyin, aloipa chu kipuiyin ama chu twi lah a chu kijap uvin ahile, aloipa jong chun, tuni hi twi hung hat maithei, chomkhat hi twi hung kinung hung hat ding kicheh thei in tin aseiyin, gollhangpa jong chun twi lah a chu achomlut in ahile, statue Siani numeinu lim chu amutan, aman jong amanu kom chu aga nai uvin ahile, twipi chu hung kinung in ahung hat lheh jeng e. Chuin aloipa jong chun khatna kona chun signal peh vang chun gollhangpa umna chu ahetapon, gollhangpa jong statue koma chu aga kijap nai nai in ahile, koma chu statue kom phah phat chun twi chu akinon chu ahung hat lheh jeng in, phat chun aman jong nungah nu toh hinkho ana man lhon lai, masanga ana kilungset lhon lai chu ahin geldoh in, leiset chom chu ana kiin, nungah nu koma chun ana touvin, gollhangpa jong chun, nang toh kakimuto kit thei hi kakipah lheh jeng e, atin aseiyin ahile, numeinu jong chun, henge, kimuto kit lhon hi apha e, jongle o, nang kile kit lou akhoh e, leiset chunga toh ding bol ding hinkho saotah naman ding um nalai je, hijeh a hi damsel a nang jong kile kit o, ken jong nang kitahtah le nahung tokah seh a kana nga nga jing ding tin aseiyin, hinla gollhangpa chun, nang koma hi lai hi atonsot na kaum nom tai tin aseiyin ahile, numeinu chu anom pon, nakile teitei ngai e tin gollhangpa jong chun numeinu chu achop in ahi. Achop a ahung khah khah chun gollhangpa jong jahaj chunga chu ana um in, aloipa chun ana kou kou ve. Chuin gollhangpa jong akipah in, nungah nu in itih chan jongle eina nga jing ding ahi tin akipah in, aloipa toh chun jahaj a chun ahung kitol phei lhon in ahile, amasang langa step ho lah a chun nungah nu lim tobang chet chet nungah nu chu ana ding tai. Nungah nu masang langa ding nu jong chun step ho chu abul a pat achaina gei ahet phat na chu, numeinu le pasalpa ana kilungset dan thu chu ahet tah jeh a chu, aman jong ahethem in pasalpa toh chun kingailu tah chun hinkho amang lhon in, lai chun numeinu le pasalpa chu kiveto lhon in, a film chu kichai tai. Hiche thusim hi love story ngaitah khat chu ahin, aban teng le jong love story sei kit diu ham ti jong chu comment a nahin sei diuvin kahin tem uve. Aban video teng kimuto kit taute.